Ikut. Push Myang. Halo teman-teman, assalamualaikum. Jumpa lagi di channelnya Baby Bram ya. Oh iya, jadi mau sekedar cerita ya bunda. Kemarin itu kurang lebih hampir 1 minggu Baby Bram sakit, dan dia tuh nggak bisa aktivitas yang kayak biasanya. Maksudnya kesehariannya yang biasanya anaknya itu aktif banget, ini tiba-tiba cuman tiduran, guling kanan kiri, nggak bisa bangun. Kasian lah pokoknya. Jadi waktu itu kronologinya kan dia udah kelihatan mau pilek itu ya. Terus akhirnya aku periksain ke tempat bidan waktu lahiran. Itu udah dikasih obat sirup sama tablet. Sekitar 3 hari minum itu maksudnya bukannya sembuh, ini tuh malah batuknya kayak nafasnya ada grok-groknya gitu loh bunda. Nggak kayak biasanya. Baru kali ini dia itu batuk sampai dia itu buat nafas kayak suara grok-grok kayak gitu. Padahal biasanya nggak pernah sih, baru kali ini aja. Terus lanjut, akhirnya aku sama ayahnya Baby Bram itu bawa dia ke tukang urut yang biasanya pijet Baby Bram ya. Dan habis aku pijetin ke tukang urutnya itu bukan malah dia agak mendingan, tapi malah kelihatan lebih loyo gitu loh teman-teman. Jadi kayak males banget dia buat gerak. Terus akhirnya pas besoknya Baby Bram itu aku periksain ke dokter spesialis anak ya teman-teman. Dan di sana ternyata kita udah berangkat pagi-pagi, sekitar jam 8 setengah 9 pagi lah. Itu dapat antrian nomor 66. Emang banyak banget sih anak-anak balita, bayi yang batuk pilek semuanya. Apa emang mungkin karena cuaca atau gimana, nggak tahu ya. Terus next pas udah waktunya Baby Bram, itu pas dia diperiksa sama dokternya, dan ternyata dokternya itu bilang katanya Baby Bram itu terkena gejala bronkitis. Ya agak shock sih bunda. Maksudnya kok bisa gitu ya anak baby gitu loh kena gejala bronkitis. Terus aku tanya sama dokternya penyebabnya apa, dan ternyata dokter bilang itu dari orang sekitar atau lingkungan ya. Kan penyakit bronkitis itu biasanya menyerang orang yang udah kayak lanjut usia gitu loh teman-teman, atau orang yang udah tua. Dan biasanya yang paling mudah banget terkena itu kan anak-anak kecil ya, balita, atau yang imunnya itu masih sangat rendah atau belum kuat. Terus aku tanya dokternya apa kemungkinan bisa sembuh cepat. Dokter bilang itu nanti konsumsi obat dulu. Kalau semisal grog-grognya itu nggak hilang, bakal diuap. Dan itu tadi dikasih obat tablet sama bukan tablet, itu obat puyer sama sirup sih. Dan setelah Baby Bram minum obat kurang lebih hampir 4 hari itu alhamdulillah grog-grognya hilang teman-teman. Jadi emang obatnya manjur sih.
Ya mungkin karena yang Dadah. dokter spesialis anak tadi kali ya. Oh iya, intinya buat teman-teman semua, kalau yang masih punya anak balita atau anak bayi atau anak kecil dimanapun itu, jaga kesehatan ya. Kasihan banget sih, banyak anak-anak yang kena batuk pilek gak sembuh-sembuh, kan jadi kasihan gak bisa aktivitas kayak biasanya, cuma bisanya tidur, glimbang-glimbung kanan kiri. Iki digawe menara. Menara. Oke? Menara. Digawe menara le. Ini lah. Ben tinggi no. Menara. Buat menara. Push ya. Push. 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 Push takut. Push Myang. Push. Push. Di push Sere. Push Myang. Pelan-pelan. Nanti kok inceng? Gak ada push. Push. Push takut. Pelan-pelan. 1, 2, 3. Pelan-pelan. 1. Bismillah. Hore. Pinter sekarang. Loh, lepas tangan.
puse wedi le. Puse takut. Dan kurang lebih 1 minggu ya teman-teman, akhirnya baby Bram udah alhamdulillah udah lebih sehat dari yang sebelumnya, walaupun masih ada batuknya sedikit, dan dia udah mulai aktif lagi, udah bisa aktivitas lagi kayak biasanya, gak cuman tiduran aja. Pokoknya seneng banget deh, baby Bram udah bisa aktivitas normal seperti biasanya. Oh iya, terima kasih ya teman-teman udah mengikuti kegiatannya baby Bram atau keseharian baby Bram. Dan jangan lupa untuk like, komen, share, dan subscribe. Kalau puse, push. Push. Puse melarikan diri we. Tas dulu Rene. Nek tas piye? Tas? Tas le? Tas? Tas? Dicium tangan. Tas dulu. Ngapa ngono kuwi? Salim ya, Salim. Salim.